Аршандағы үн библиотека Ирткен жыл культура национальный проекты арылызы 5 миллион салковой ақша тұрсыған. Амды грантха улуқтықтық тоғыстары апарылар. Аға хуза культура тоғын жыларына хуза кабинет берілер. Анды лингафонай класс болар. Аны үніттің кішік базы улуқ шастығыларға хакас тілін культуразын пазакиберлерін үгренір пегінің түстерлер. Пер керек сағанға тергілер алылар. Национальный проект культура пистын библиотека кырпарган. Ан түл 5 миллион ахча модельный библиотека идерлер. Мында на стеллаждар, мебель, учебный класс, лингафонный кабинет болар. Анды олғанарны хакас тілінің үгірчелер. Ам тықтық тоғыстар апырчалар. Октябрь айда азарға сақынчапыз. Проект хостра кинделерге на стеллаждар паза мебель алалар. Культура тоғынжыларына полызыға на компьютерлер тұрғызылар. Паза улух экранных проектор хазылар. Библиотеку стажизна шоғынан хығырғы жыларға на кинделер алалар, паза периодиканан саны хозылар. Пюнгі күнге манды 16 мун азыра кинді саналша, паза отсха шағын журнал газета пазыншалар. Оларның санында хакас шира паза хакасия газеталар. Тықтық тоғыстары тузынды прай кинделер ал шөбінің пирілген кабинеттерді поларлар, уға иргілен парған фонды шоқ идерлер. Стымды библиотека тоғынчы кызласаманы Акатажеков Наталья Дмитриевна. И мы так библиотека кельча за наханных. Не мы сурим, че про праймени мы пришли. Хайдак литература кель. Минам паларам национальной гимназии уключили. Мы так прай литература пар, научный пар. Мы так черчавар. Учебник-то мы так көп. На. Культура тоғынжалары нашылылған тура кірергіші дікпенжелер. Аны пайрымне октябрь айды азырғы итшелер. Библиотекарлар үгрітшелерінің олған садының паза культура турызының тоғынжаларының хады бірге істенергі пегіншелер. Олар аймақ мероприятиялар паза үлі күнір, хығырық жыларға темнепшелер, шонға тузы программалар шұртасқа кершелер, проекттер пазып, турыстыра орынарға сықшалар. Надежда Баргаякова, Алексей Бурнаков, хабарларға.